Emne jemne family gosiya do. Buddhi khatiya, jemne jemne hok, paliye biya korte hoi. Ani masa se bini baba beton mankha khe, Vishal market o thangwi nai Agartala o. Chwraini bagwi kisa birthday ni outfit ma painai. Hello, jotono phung kaham. Lamsogo tei sani kwtal video o bahai tongbai kha khaino joto kaham tongnai hinwi ang bo kaham no. Hinkhe tini hinkhe phungni siming video khlai tongmani. Watwi mama, watwi mama pura sele suka pura aswk khe chini je watwi phai pura hal behal wng suka pura. Jara mane kam khai yakha mai masa rok le pura masa rok se thwibainai kha. Pura ek sapta ni bisingo tongkha tini bai watwi. Hinkhe chini ayang mono mane ani baba songni para tei ani ma songni para ayang ang achaimani jaga. Mono o hinkhe to pura sai lab kwrwi khe pura mono bridge rok se pura haino lole tongbai su. Hinkhe nogo thana hinwi ma bo thangwi maya wng tongkha watwi ni bagwi, bahai khe thana bo watwi hinkhe ba train rok cholenani. Ang kirijak watwi phuru khe gari gura rok je kunu phano ta lama o thang atakgwi tongkha khe chwng bahai khe nogo thanai bahai diba na. Pura sailab kwrwi aswk khe je watwi phaimani nong yango bo da. Tabuk phano watwi thakya kho kisa comment khai sabai gari kisa. Ani bwsa khe to pura watwi ni bagwi no kongorai wng tongkha. Watwi khe bo kongorai wngo, satung khe bo kongorai wngo, kwchang phuru bo kongorai wngo, bini daily satwi. Hinkhe chini ayang mono rok aswk no twi bangkha, aswk no twi bangkha, pura nok rok se kochogwi thangbai sio bazar gana gini le. Hinkhe ang video ri rinai norok nai naidi, pura aswk khe je tamo sanai chini yang mono twi. Mono gang to ne mono nodi kotor bwla haini bagwi ne chwrai thujak bai khorang chikon chikon khe kok sai ma tongo. Tok rok bo haino ker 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 o tokma masa tubu twi ya no gena haino athai simi tongo. Hinkhe baby ni papa hinkhe tak watwi kisa thaksani mairung paina thango, mairung chini tola tongo haiphano bo thangkha hinkhe mane bo thangkha khe sabo painai ba hinkhe ang to chwrai bai thangma glak watwi rogo. Haini bagwi no pai kwlangnani hinwi thangkha ta. Hinkhe ang khe to sajak birani mairung twi phaidi hino, mairung chikon chikon basmati ta. Hinkhe aborok hinkhe kisa kisa chai mano, hinkhe haino mairung emni se mairung kaham no paio do, hinkhe obo hinkhe haiphano mui rok thokya hinkhe chai maya ta, hinkhe birani mai. O basmati mai twi da. Omo hwnkhe cooker o songkha khe motom wng tongo, mosdeng rok phano chai mano. Khe watwi ni bagwi, ul ni bagwi uansugwi nai kam ma khaio ta, hinkhe watwi tak watwi season bwla watwi jora. Haini bagwi nai kunu somoi rogo bazar o thang maya thangkhe mosdeng rok phano ma chanai ta, hinkhe ang to bwsa kwlwi bai boro aswk daily daily bazar o thang mani ba, hinkhe haini bagwi nai birani mairung pai twi phini sajak ta. Khe ani video no nai tongdi, tini paithak jora khe chajak like, comment, share khlai di, kwtal nai tongdi norok subscribe khe tapok di do. Hinkhe norok tam video naina muchung comment khe sadi. Khe nai tongdi ani video no paithak jora khe bwsa khe thujak hinkhe ang khe twi tukuya kwtal tukunai. Hinkhe chini nogo tei singo baby ni papa a romwi naimani barni a chikon chikon chini barni ta. Hinkhe amono thaiplok ri gudok khainani chongwi tongo. Naikhe na bo phaiya tong tamokhe chana hino. Bwskango do wak bahan songmani wak yathek ta chana muchungmani aswk paitokmani bahan gwnang ta. Abo se tamo khe saidima ani chwla waisa songcha rw do lebu riwi nai ta. Obo se ang bo bo hai kheno songma chakha lebu bukur rijak tong kha ta bahai motomnani hinwi. Aswk cooker o songmani hinkhe ba lebu bukur waisa kepek wng thaka. Khamani khamani chai se manliya pura. Jole khana bo hai phano ang kunu saliya ta. Aswk chana muchung bai nai watwi sek sek paitwi mwsar khe nosto khe pai hwnkhe. Naitongdi do ani video no paithak jora khe. Mo hwnkha khe chini mono nodi nahar naikhe di pura ekdom pura aswk khe je twi tor sukha pura gana gini tongnai rok to pura kharmai se wngbai sukha norok to jar news naijak rok to sai mankha na pura ekdom school nok rogo o Madhav Chandra school o se thangma tongnai se moina mani. Pura ek sapta ni bisi wngkha watwi phaimani. Watwi phai pura chini halat ses. Buini le tamo tamo ya, chini le pura ses. Aske je watwi phai sukha pura nok rok no hari pura kisi khai tongma khe. Iko bwskango baja tham pura muya phwranani hinwi ne paitokmani. Rwgwi simi hai khe rijak satung kwrwini bagwi ma phwranya tei tamo khaina ba satung se kwrwi hinkhe ba. Bo. Sailab kwrwi tei. Wngkha mui songwi tongo, mai khe to songwi paijak eko. Sobai, thaipung bwchlwi, muikhon bwthai rwui gudok. Tamo mano watwi sek sek mui. Thaipung bwchlwi rijak, tei sobai rijak, tei muikhon bwthai rijak ta. Abono gudok khai chasinai. Yang o hwnkhe mo hwnkhe chwraini wak bwkha rukjak. Tei mo hwnkhe chini aa tongkho 2 piece, hwnkhe tei miya sarni sobai berama bwtwi tongo ta fridge o dajak. Tabuk hwnkha khe mai mui rok songwi yakwi paibaikha, mai mui songwi painai baby ni papa khe aa romna thango do hwnkha khe thaiplok gudok khainani aa bai hwnwi aa romna thango, obo se ang baire o photo bujak tongma naha video wng tongma se saimanya ta. Watwi phaiwi chini ban ni aa yachakmani eko, eko. Wow, desi aa athuk. Tini hwnkhe mono gudok chanai ihi. Eko thaiplok bai gudok chanai tei obo bai. Mankha eko naidi. बारिश के वजह से बहुत सारा मछली मिला है, गाइस। Buha bwsa tamo lai tongna hanai. Takhai di bo. Mwda mwnwi ya jol jak bo abo. Guys, nongno kaisa kok sana da. Jara mane do ani video nai tongnai rok sikla rok. Hamjaklai tongo, ko family maniya rok, family gosiya rok, ba jat no twiwi, ba jekuno no twiwi family gosiya rok no sao nang nongno. Emne jemne family gosiya do. Buddhi khatiya, jemne jemne hok, paliye biya korte hoy, tarpor koyek mas, koyek bosor, baby ekta download korle, family emne manya jai, bujikha da? Baba khayo, baba khayo. Tamo khai mama no? Watwi sek sek no kongrai maja. Tamo khai mama no, tamo khai? Ta khai de. Bini baba na hare. Mi khumu naina thang phung borok. Bagano sida kwpalo bothrai khe twi phaikha. Thampui warjak riwi. Ta khai de bo kiting no. Bini baba tongkha aram khe tongo bo. Thu thuya bini baba tongkha dati. Ta khai de. Bo kosto nangjago. Saichung bo mirigo bo, mirik tong. Bai, ini khana borok bupha bwsa tongkha, kauma hai khe mang cheklek lai tongo. A kiting. Bongno naikha khe ang onek kuphur si. Mane borokno naikha khe ang onek kuphur riko. Ani bwsaini salai tang bohut kuphur. Bwsani salai bo ang kuphur, tamo hinkha khe ang kunu ang kuphur sai sisi gosimani ya do. Tai hinkhe ani bwsa hinkhe bini babano solka, bwsa kisa sakuro ta. Thikno ang mobile o kosom nukha na, haphano ang bongni salai khe phurwi. Mane nong salai khe phuro ta. Bor ta fan ni remote seklaikha do. Buha bwsa daily seklai bora bo. Aswk khe se soitan, bini baba tongkha khe pura ano kam nangya bo tei. Mo remote gwnang fan pai tongmani. Abo se naharnai lasi nokni cherai rok jang kha, parani cherai rok tang sabjani ko. Cherai rok to nosto wngo manwi jotono phano. Hai na tei cheklek lai tongmo sai thugwi tamo cherai khe, ha? Thu thuya kaiwi. Tini ni video borokno mamang nuknai. Borokni tongmung harkati buha bwsani. Phainai maso se, phainai maso se bini baba beton mankha khe, Vishal market o thangwi nai Agartala o. Chwraini bagwi kisa birthday ni outfit ma painai, outfit da hin, kanchwlwi rok ta. Outfit ma painai, outfit ma. कौन देगा पैसा? कहाँ से मिलेगा पैसा? Nwng ridi ta rang, nwng mamani tok sama, mamani tok sama rang riya diba na? Ha? Nwng mamani tok sama rang riya? Ma, yang bwsa kana kare. Ai, cheklek lai to. Mama. Thuya da ne. Mirik mano, mirik mano, bohok kaisa. Kuchu muchu, kuchu muchu. Khusi nangjago ang tei khe tongkha khe bupha bwsano. Hwnkhe ang jodi bupha camp rogo thangjak ang saichung hwnkha khe ekdom mane horo do wngo watui rok phaikhe teibo selo. Mirik mani, mirik mani hanai hanai thik se tongya. Ayang jakamo tongwi twba ba ano seder phaikha hala hai yango pura. Oi, oi, tamo? Tamo? Tamo kha baba, tamo kha nono? Chekrak liya ni baba. Bini kwpal ko accident wng phuru silai rimani. Omo takphano dak wngwi tongkha mwkhango bai kwpalo. Dosa buphuru phaikhe bo saimanya wng thango. Haikhe bokhorok phatwi aphuru jodi naidi, otwi khe mwkhang bai bokhorok twi mani, mane kwpalo wngmani se mokol rok wngmani mokol kana rok khai thangkha mo. Hinkhe guys, tini ni video le aswk no sinai. Hinkhe tini ni video bahai nangjakha norok comment khe sadi. Chajak khe bo like, comment, share khlai di. Kwtal nai tongnai rok subscribe khaina ta pok di do. Hinkhe jotono hor kaham. Teisa malaiyano khwna video kwtalo. Ani bwsa aswk khe mirigo, aswk khe mirigo. Pura bo thuphuru hwnkha khe bini yak rok check khainai khe pura hama mang khaiwi. Waisa waisa khe yasku kakjak rok mano. Salo hwnkhe mirikma bagwi saimanya ta. Eko yak rok ha nangjakma camera ni bagwi saimanya. Aswk khe se mirikmani bwta khe thwi tongkha. Salo khe mirikma bagwi nai saimanya boro boro dukho man. Horo hwnkhe saimano ta. Aswk khe je mirigo watui ni bagwi ha bo sitra hwnkhe ba. Aro thwngo bo. Bini nana songno oro thangwi nai thwng thwng tongo. Nogo hwnkhe to thwngya. Hwnkhe tei kwlaijaknai kirijak khe ang bo tongya ta. Wngkha paka rogo kwlai khe to bokhorok rok wngkha ani hinwi. Bini nana songno thang thwngo bukung merengmani se.